Колмоце рядось, озы омбоце рядось. Течи минь тынк марто ютавтано эрзякс кортамонь урок. Вана, тонь кода леметь? Монь лемем Вика. А тонь кода леметь? Монь лемем Лиана. Тонь кода леметь? Монь лемем Агата. Тонь кода леметь? Монь лемем Ирина. Тонь кода леметь? Монь лемем Никита. Видестэ. Зяро тонь иеть, Лиана? Монь кавксо иень. Озак, Денис, зяро тонь иеть? Монь кавксо Настя, зяро тонь иеть? Монь кавксо иень. Видестэ, монь кавксо иень. Кирилл, кодамо классо тон тонавтнят? Кодамо классо тон тонавтнят? Мон тонавтнян? Мон тонавтнян омбоце классо. Тонавтнян омбоце классо. Вика, а тон? Мон тонавтнян омбоце классо. А тон? Мон тонавтнян истя омбоце классо. Видестэ, Лиана, кодамо гимназиясо тон тонавтнят? Мон тонавтнян Кевексэсэ гимназиясо. А Ирина, тон кодамо гимназиясо? Мон тонавтнян Кевексэсэ гимназиясо. Настя, тон кодамо гимназиясо Мон тонавтнян Кевексэсэ гимназиясо. Видестэ, эйкакшт, эрьванть ули эсензэ тиринь ёнксозо. Вана, Лиана, тон кодамо ошсо эрят? Мон эрян Саранск ошсо. Вика, тон? Мон эрян Саранск ошсо. А тон, Марина? Мон эрян Саранск ошсо. Видестэ, а кодамо республикасо Ирина эри? Ирина, кодамо республикасо тон эрят? Мон эрян. Мон эрян Мордовиясо. Лиана, тон? Мон эрян Республикасо Мордовия. Видестэ, а тон, Вика? Мон эрян Республикасо Мордовия. Республикасо Мордовия. Видестэ. Эйкакш, а не налксетяно минь тынк марто истямо налксемасо. Мельсэнек ниле валт. Тейтерне, цёрыне, тонавтниця ды тонавтыця. Лиана, тон тейтерне? Да, мон тейтерне, мон Лиана. Тон цёрыне, Вика? Арась, мон тейтерне, мон Вика. Тон цёрыне? Арась, мон тейтерне, мон Арина. Арина, Вадим, тон тейтерне? Арась, мон цёрыне, мон Вадим. Видестэ, Агата, тон тейтерне? Да, мон тейтерне, мон Агата. Кирилл, тон цёрыне? Да, мон цёрыне, мон Кирилл. Видестэ. А, Лиана, тон тонавтыця? Аволь, мон тонавтниця, мон Лиана. А тон тонавтниця? Да, мон тонавтниця, мон Вика. Видестэ, тон тонавтыця? Арась, мон тонавтниця, мон Марина. Пек паро. Агата, тон тейтерне? Да. Мон тейтерне, видестэ, пек паро. Эрьва ломаненть ули эсензэ тиринь келезэ. Монь вана тиринь келем эрзянь. Лиана, тонь тиринь келеть кодамо? Мон тиринь келем татаронь. Татаронь. А тонь кодамо тиринь келеть? Мон тиринь келем рузонь. Рузонь. А тонь кодамо тиринь келеть? Мон тиринь келем рузонь. Рузонь. Агата, тонь кодамо тиринь келеть? Мон тиринь келем рузонь. Тиринь келем рузонь. Тонь, Вадим? Мон тиринь келем эрзянь. Эрзянь. Ах, тонь тиринь келеть эрзянь. Эйкакшт, а кие вечксы эрзянь келенть? Тон вечксак эрзянь келенть? Мон вечкса эрзянь келенть. Ирина, тон вечксак эрзянь келенть? Мон вечкса эрзянь келенть. Тон вечксак, Марина, эрзянь келенть? Мон вечкса эрзянь келенть. Так, Лиана, ой, Алина, тон вечксак эрзянь келенть? Мон вечкса эрзянь келенть. Тон вечксак эрзянь келенть. А, Лиана, ёвтак эрзянь кельденть мазый паро валт. Эрзянь кель, эрзянь кель, ашо келей, чудили, чольдердиця горнипов, гайсэ морыця цёков. Видестэ, кодат мазый валт ёвтась миненек Лиана. А штобу вадрясто кортнемс эрзянь кельсэ, минь тынк марто ютавтано кортамонь зарядка. Весе ваныть экранонть лангс, экранонть лангсо ниле валт. Васня неть валтнэнь ёвтасынек кортамонь интонациясо. Мейле кевкстемань, а седе тов серьгедемань. А мейле ёвтасынек састо-састо апак капша. Карматано. Тетя, патя, кетямс, летямс. Тетя, патя, кетямс, летямс. Тетя, патя, кетямс, летямс. Пек паро, а ней ёвтасынек састо-састо апак капша. Тетя, патя, кетямс, летямс. Видестэ, пек паро, эйкакшт. минек зяро иень шкатнеде? Лиана, зяро иень шкат? Ниле иень шкатнеде. Зяро гадат ниле иень шкатнеде? Ниле иень шкатнеде. Зяро иень шкатнеде? Ниле иень шкатнеде. Кодат, Настя, кодат, кодат? Сёксь, теле, тундо, кизэ. Алина, кодат? Сёксь, теле, тундо, кизэ. Кизэ. А вана ней кодамо минек иень шкась? Вана ней кодамо Лиана минек иень Вана ней тундось сась. Вана ней тундо сась. Кие ёвтни паро валт тундодонть? Ирина Сактей. Тундодонть кие ёвтни паро валт? Сактей Ирина. Ашо ловне солы, чудикерькст чудить, Чинть ало нармунтне гайтевстэ морыть. Пек паро, а Кирилл марто минек Кирилл ды Вадим истя жо мазый валт ёвтыть тундодонть. Улыбаемся. Вирькужосо килейне, пиже пуло сэрине, Сон истямо мазыне, викшнезь ашо руцине. Чувтонть перька тетинеть, пижеть, ожот, ашинеть. Пек мазый те цецятне. Пек мазый те цецинетне, видестэ, паро озадо. А нейкакш минь тынк марто ёвтасынек, зяро тундонь ковтне. Тундонь ковтне зяро? Колмо, кавто, ниле. Зяро тундонь ковтне? Ниле. Ниле тундонь ковтне видестэ, да? Ирина, тундонь ковтне зяро? Тундонь весенний месяце. Зяро, сколько? Эйзюрковонь чады. Так, озак, зяро тундонь ковтне? Колмо тундонь ковтне. Колмо тундонь ковтне. Кодат? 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 Лиана? Эйзюрков, чадыков, панжиков. Эйзюрков, чадыков, панжиков. Видестэ. Вана ней кодамо ковось юты. Вана ней кодамо. Вана ней эйзюрков. Вана ней эйзюрков. Эйкакшт. А вана эйзюрковсто ули минек вейке покшчинек. Те кодамо покшчись, Денис? Авань покшчись. Авань покшчись. Лиана, те кодамо покшчись? Авань покшчись. Авань покшчись. Марина, те кодамо чись? Авань. Авань покшчись. Эрьванть ули эсензэ авазо, да? Кода тонь авать лемезэ, Лиана? Кода авать лемезэ? Авань лемезэ Алсу Юнировна. Тонь авать кода лемезэ? Авань лемезэ Диана Маратовна. Видестэ, кода тонь авать? лемезэ Евгений Петрович. Тонь кода авать лемезэ, Ваня? Авань лемезэ? Ольга? Ольга Владимировна. Владимировна. А, тонь кода авать лемезэ, Антон? Екатерина Васильевна. Авань лемезэ? Лемезэ? Васильевна, эрьва авась косо бути важоди, да? Косо Ирина тонь авать тонь ават важоди? бухгалтер. Сон важоди бухгалтерэкс, а тонь вана косо ават важоди? Сон важоди бухгалтер. Бухгалтерэкс, а вана тонь косо ават важоди? Сон важоди бухгалтер. Сон важоди университетсэ, видестэ. Лиана, а тонь ават косо важоди? Сон важоди эйде марто. Видестэ, Денис, а тонь ават косо важоди? Сон важоди эйде марто. Видестэ, эйкакшт. Эрьва авась учи тынк эйстэ паро мазый лембе валт. И чтобы ёвтамс те покшчистэнть мазый лембе валт, течи минь тынк марто те урокстонть теевтяно содавиксэкс од валтнэ марто. Панжинк тетраденк, панжинк тетраденк. Откройте тетрадь быстрее. Панжинк тетраденк. Саинк ручка, панжинк тетраденк. И минь тынк марто сёрмадсынек течинь од валтнэнь. Васня обратили внимание на экран. Варштадо экранонть лангс. Васенце валось казне. Сёрматано, сёрматано весе валтнэнь. Васенце валось казне, сёрматано пишем, казне. Омбоце валось поздоровт. Колмоце валось казем, сёрматано, Никита пишем. Следующий, седе тов арсемс, мейле вечкемс, а седе тов цеця, а остатка валось, остатка валось паця. Сёрматано, валтнэнь сёрмадсынек валтнэнь од валтнэнь. Озыть весе видьстэ, парсте озыть. Спинки свои выровняли. Видестэ, молодцы, сюкпря, сюкпря. Сёрмадсынек неть валтнэнь. Сёрматано, сёрматано. Кие прядызе сёрмадоманть, кто закончил. Путынк ручканк, путынк ручканк. Кие сёрмадынзе неть валтнэнь? Путынк ручканк. Весе ваныть монь лангс. Весе ваныть монь лангс. Марина, путык ручкат. Сёрмадык, Марина? Сёрмадык, да? Видестэ. Вана неть валтнэнь минь ёвтасынек колмоксть. Колмо, колмоксть. Три раза, да? Итак, карматано три, четыре. Казне, казне, казне. Поздоров, поздоров, поздоров. Каземс, каземс, каземс. Арсемс, арсемс, арсемс. Вечкемс, вечкемс, вечкемс. Тетя, тетя, тетя. Патя, патя, патя. Итак, минь вана теевинек содавиксэкс вана истямо вал марто, а не истямо налксема, кто самый внимательный. Бути ёвтаса валонть эрзянь кельсэ, то тынь ёвтасынк рузонь кельсэ. Бути ёвтаса валонть рузонь кельсэ, тынь ёвтасынк Антон эрзянь кельсэ. Я называю слово на эрзянском языке, вы называете на русском. Я на русском, вы на эрзянском. Карматано. Тетя. Цветок. Молодцы. Патя. Платок. Платок. Каземс, Ирина. Дарить. Дарить. Желать. Желать. Арсемс. Дальше. Поздоров. Поздоров. Поздравлять. Поздравлять. Тетя. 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 Цветок. Патя. Платок. Платок. Каземс. Каземс. Дарить. Дарить. Арсемс. Арсемс. Желать. Вечкемс. Кирилл, вечкемс. Любить. Любить. Видестэ. Молодцы. А ней минь тынк марто. Стядо весе. Ютавтано апокшке физкультминута. Стядо весе парсте. Минь те урокстонть. Минь те урокстонть Чизинек, сёрмадынек ды ловнынек, Не Учитяно, упражнения тейтяно. Васня кедьгеть пицинек, Мейле рунгонок менстьсынек, Лостердсынек кедьсэнек, Топавтсынек пильгиненек. Вейке, кавто, колмо, ниле, вете, кото, сисем, кавксо, вейксэ, кемень. Вейке, кавто, колмо, ниле, вете, кото, сисем, кавксо, вейксэ, кемень. Вейке, кавто, колмо, ниле, вете, кото, сисем, кавксо, вейксэ, кемень. Састо апак капша. Вейке, кавто, колмо, ниле, вете, кото, сисем, кавксо, вейксэ, кемень. Озы, озы васенце рядось. Озы колмоце рядось. Озы омбоце рядось. Эйкакшт, бути минь тынк марто кортатано авадо, да, те урокстонть. Кодат валмеревкст эрьвась эйстэденк соды. Валмеревкст. Кие кодат валмеревкст соды? Авань седейде лембе мезеяк арась. Авань седейде лембе мезеяк арась. Ирина, переведи с эрзянского языка на Теплее русский. маминого сердца ничего нет. Да, милее, роднее. О, дальше седе тов, седе тов. Авань валось эрьва кинень кеняркс. Авань валось эрьва кинень кеняркс. Мамино слово Слово всем радость. Спасибо, сюкпря. Алина? Арась ава кудось чаво. Арась ава кудось чаво. Без матери и дом пустой. Умница ты моя. Так, дальше Лиана. Эйкакшось правты вейке сельведть, авась кавто. Ребенок прольет одну слезинку, мама две слезинки. Умницы вы мои. Сюкпря, пек паро. А ней максось кавто валт. Вана те васенце рядось и вана те пельксэсь. Карми улеме вейке группа. Вана те рядось и вана те пельксэсь. Карми омбоце группа. Тыненк валось ава, тыненк валось тундо. Неть валтнэнень минь кочкатано валт, конат отвечить кевкстематне лангс кодамо. Кодамо, да? Важодтяно, важодтяно. Можно сёрмадомс, можно написать в тетрадь эти слова, если вы уже придумали какие-то слова. Кодамо, кодамо тундось, кодамо авась, авась кодамо. Думай, арсетяно, арсетяно, арсетяно. Седе бойкинестэ, Ирина молодец, Ирина уже свою группу не подводит. Так, сёрмадтано, сёрмадтано, сёрмадтано. А ты уже готова? Тон анок? Анок видестэ. Кодамо, какое у вас слово, Лиана? Ава мазый. Нет, какое слово у тебя было? Ава. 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 Озак. Озак. Глазки подняли на меня. Да? Авась кодамо? Ава мазый. Авась мазый. Авась кодамо, Ирина? Ирина, авась кодамо? Авась лембе. Авась лембе. Авась кодамо, Настя? Настя, авась кодамо? Авась кеме. Авась истямо, да? Э, Денис, кодамо авась? Авась шум. Авась шумбра. Так, оштё, оштё, оштё. Авась кодамо, Агата? Авась кодамо, Агата? Авась кодамо? Авась? Авась важодиця. Авась кодамо, Лиана? Авась вечкиця. Авась вечкиця. Повтори. Авась вечкиця. Авась вечкиця. Ирина, оштё кодамо авась? Авась кодамо оштё? Авась мазый, валдо, лембе, вечкиця, важодиця. Видестэ, пек паро, сюкпря. А э, тундось кодамо, Вика? Тундось, тундось кодамо, тундось. У тебя тундо слово. Тундось кодамо? Тундось мазый. Тундось кодамо, Алина? Тундось лембе. Тундось лембе. Вадим, тундось кодамо? Тундось чипаев. Ты умница, ты моя. Тундось чипаев. Видестэ. Так, оштё, Марина, тундось кодамо? Тундось кодамо? Грязно когда? Тундось. Вторая группа помогает нам. Э, тундось кодамо? Рудазов. Рудазов. Видестэ. Но и васенце, и омбоце группатне важодсть пек вадрясто. Эйкакшт. Вана минек, наверное, урокось карми прядовомо, а минь аванок туртов мезеяк эзинек арсе и мезеяк эзинек казе. Так, вана ней сейчас минь те урокстонть аванок туртов казтяно казне. Казне. Вейке, кавто, колмо и арсетяно тенст лембе вал. Ёвтатано лембе вал. Лиана, тон э, мезе казят аватень? Мон казян аванень стихотворение. Так, видестэ озак пока. Тон мезе, э, так, Антон, тон мезе казят аватень? Мон казян аванень цеця. Цеця. А тон мезе казят аватень? Мон казян аванень стихотворение. Стихотворение. Ирина, тон мезе Мон казян аванень цеця. Цеця. Тон мезе казят? Мон казян Настя. аванень паця. Паця. А тон мезе Денис казят аватень? Мон казян аванень Цеця. Тон мезе казят аватень? Мон Казян. Казян аванень цеця. Так, Алина, тон мезе казят аватень? Мон казян Аванень паця. паця. Тон мезе казят аватень? Мон казян Аванень паця. паця. Алина, тон мезе казят аватень? Мон Казян. Аванень те мезе, те мезе истямо. Артовкс, артовкс. Кие кази артовкс, Ваня? Тон мезе казят аватень? Мон, мон, казян, аванень паця. Видестэ, э, Агата. Аванень. Мезе артовкс, артовкс казян. Кирилл, тон мезе казят аватень? Казян аванень Артовкс. А вана Лиана кази аванстэнь. Стихотворение. Лиана сак тей. И Вика истя жо кази. Морынек, аволь, аволь авинем, морыть, тынь морат, Эсь моросот оймсить, седе кецявтат. Вечксызь мон тонь авинем, мазыйне мордок, мазыйне мордок, Зярдо а стувтнесынь, Зярдояк а стувтнесынь, превень валот. Сырнень кедть, монь авадон кортнить, ламо канды лезэ, лиясто мик мерькшнить. Сырнестэ кедензэ, а чарькодян кода кедьсэ Сырне теить. Сырне Сырне теить. Авань кедтнень содан, колсто тевтнень теить. Колсто тевтнень теить. Видестэ, пек паро, сюкпря тенк. А ней минь казинек аванок туртов казне. Казне казинек. А лембе валт эзинек ёвта. Эрьвась эйстэденк ёвты лембе вал аванзо туртов. Мезе арсят тон аватень? Лиана, тон мезе арсят аватень? Мон а мон эрсян. Арсян аванень. Мон арсян аванень шумбрачи. Мон арсян аванень шумбрачи. Так, Марина, тон мезе арсят аватень? Мон арсян аванень валдочи. Валдочи. Агата, тон мезе арсят аватень? Мон арсян аванень парочи. Аванень парочи. Так, дальше, Вика. Мон арсян аванень. Валдо менель. Валдо менель. Валдо менель. Ирина, тон мезе арсят Мон арсян аванень парочи. Парочи. Тон мезе арсят аватень? Мон арсян аванень шумбрачи. Шумбрачи. Тон мезе арсят аватень? Мезе арсят? Аванень? Уцяска. Паро уцяска. Вадим, тон мезе арсят аватень? Мон арсян аванень. Вал. Валдо менель. Кирилл, тон мезе арсят аватень? Арсян. Аванень? Аванень шумбрачи. Шумбрачи. Видестэ. Молодцы. Эйкакшт, инескетем. Тынь, ава, тынь аван, аванк туртов ёвтыде истят мазый паро валт. Казнеть казиде, аванк кармить пейдеме лангозонк ваномсто. А ней мы минь тынк марто подведем итог. Вана те урокстонть, на уроке что я узнал? Или узнала? На уроке я узнала новую пословицу. Кода? Кодамо? Эйкакшты, правты, Эйкакшось правты. сельведть, авась кавто. Так, а Ирина, на уроке я узнала, Ирина? Я на уроке я узнала новые слова. Так, видите, Ирина, ребятки, мерсь, я узнала новые слова. Кодат од валт минь тынк марто карминек содамо. Кодат од валт, Лиана? Казне. Казне, казне. Пожалуйста, перевод. Казне, перевод. Подарок. Подарок. Дальше, оштё, Вика, еще какие слова? Тетя. Тетя. Все, тетя. А, Алина, тетя в переводе на русский язык? Цветок. Цветок. Цветок видестэ. Оштё, это, Агата еще? Патя, патя, Платок. перевод. Платок, молодец. Ильяна, вете, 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 путан. Оштё, еще какие слова мы с вами узнали? Еще. Быстрее, быстрее, быстрее. Каземс, каземс, дарить. Арсемс, арсемс. Желать. Желать. Поздоров, поздоров. Поздравление. Молодцы, умницы мои. Значит, я запомнил, еще раз, Вадим, я запомнил, Вадим, Я запомнил новые, новые слова, видестэ. Дальше, мне что понравилось, Кирилл? Мне понравилось то, как другие дети читают стихи на... Эрзянском языке. Это тоже мне понравилось. Так, тебе, Вика, что понравилось? Мне понравилось, как мы... Поздравляли своих, наверное, мам, да, на языке. О, садись. Лиана, похвалил бы я или похвалила бы я себя за что? То, что я стараюсь хотя бы ответить. Ты старалась хотя бы ответить. Ты великолепно, Лиана, отвечала. Умница ты моя. Так, за что ты себя похвалила бы, Алина? За что? Хороший ответ. За хорошие ответы, хорошо. После урока вот этого мне захотелось, Ирина, что мне После захотелось? урока мне захотелось бы больше проводить такие уроки. Великолепно. Так, а тебе, Вика, после урока тебе После урока мне захотелось побольше узнать о мордовском языке. То есть больше, наверное, узнать все-таки мордовских слов, чтобы говорить, Лиана? Как на своем языке, Как на своем, мордовском. да, на своем родном языке, да? Как, родной язык это твой у тебя татарский. И второй родной язык это русский. А третий родной язык, любимый, это будет мордовский, да? Великолепно. Ребятки, я рада. Вот вы знаете, на душу мне приятно. Сти васень рядусь. Сти омбоце рядусь. Сти омбоце рядусь. Весеменень мерян шумбрачи, парочи. А весеменень тынк эйстэ путан вететь. Вете это какая отметка? Пять. 5. Значит, вы все сегодня у меня получаете что? Пять. Пятерки, да? Молодцы. Они вас то мазанок, эйкакшт? Вастомазонок.